Iki kula sing gawe wangi. Iya dia wis entuk ilmu deh ini. Ngomongin arek mancing iku mau apa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang teman-teman semuanya. Jumpa lagi dengan saya Andika Riyadi. Malam ini saya mau najur lagi Mas Bro. Seperti biasa, najurnya di kebun sawit, di parit-parit kecil ya Mas Bro. Ini cuacanya kayaknya agak-agak ekstrim ini Mas Bro. Agak-agak mendung dikit lah gitu. Tapi insya Allah nggak hujan lah Mas Bro. Ini kan kita mancing di kanal kecil, agak-agak banyak sedikit ini Mas Bro. Mudah-mudahan ikannya banyak ini Mas Bro. Soalnya sudah lama nggak kita datangi spotnya kan ini. Saya mancing bertiga ini Mas Bro. Biasa kami berdua, ini bertiga ini. Ini tajurnya udah saya kasih umpan ini Mas Bro. Umpanya cacing, umpan andalan kita. Oke Mas Bro, tanpa perlu nunggu lama-lama, kita langsung pasang tajurnya, mudah-mudahan strike. Ini siap Pak? Burung di sana. Belum aja harus sebelah sana kita ya. Oke. Oke Mas Bro, kita pasang tajur kita dulu ya Mas Bro. Pertama Mas Bro. Ini ya Mas Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Oke Mas Bro, kita rekam yang sedikit aja Mas Bro untuk masang tajurnya Mas Bro.
soalnya biar durasinya nggak panjang mas bro. Yang lainnya nggak kita rekam aja mas bro. Oke mas bro, kita lihat tajur kita ya mas bro. Mudah-mudahan sudah ada yang dimakan mas bro. Nah ini tajur kita yang pertama mas bro. Kita lihat dulu mas bro, siapa tahu sudah dimakan ya mas bro. Kita lihat dulu mas bro. Strike ini mas bro. Nah, udah strike ini mas bro. Nah, berangnya udah mantap ini mas bro. Tapi mantap betulan kayak ini ya. Kayaknya sih mas bro, kita aja mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Walah, sangkut mas bro. Rumah papa udah disangkutkan. Gimana nih? Alah, di prank kita mas bro. Ternyata kita kena prank ini mas bro. Habis umpannya mas bro. Mas bro, lanjut lagi kita mas bro. Tajur yang lainnya mas bro. Oke, lanjut yuk mas bro. Lanjut ya mas bro, tajur yang lainnya mas bro. Wah, ini sepertinya dimakan ini mas bro. Dimakan ya mas bro. Wah, matang betul ini mas bro. Kita lihat aja mas bro. Mudah-mudahan nggak lepas ikannya mas bro. Tarik mas bro. Mudah-mudahan nggak lepas ikannya mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Babon mas bro. Babon ternyata mas bro. Wih, mantap ini mas bro. Aduh, babon sih mas bro. Strike perdana ini mas bro. Aduh, ini baru spot ya mas bro. Babon nih. Wih, mantap. Aduh, sabar ikan, sabar. Woi, mantap nih mas bro. Melawan dia mas bro. Wih, jos ini mas bro. Mudah-mudahan yang lainnya pada strike semua ya mas bro. Oke mas bro, ini kita tinggal sini aja dulu mas bro, soalnya nggak bawa tempatnya mas bro. Kita lanjut lagi ya mas bro. Kali apa ngos-ngosan strike ini mas bro. Mudah-mudahan nggak lepas ini mas bro. Walah, prank mas bro. Satu lagi mas bro. Oh, satu lagi ya mas bro. Satu lagi nih mas bro. Mas bro. Nyangkut mas bro. Alah, lepas. Oh, masih dapat. Ayo mas bro. Oma mas bro. Mantap mas bro. Dapat moma ini mas bro. Mantap mas bro. Oke, kita pancing lagi mas bro, sampai jangan kasih kendor ya mas bro. Lanjut mas bro. Anteng ini ya mas bro. Ini dekat kita
istirahat ini mas bro. Tarik aja mas bro. Alah, senang kali lah kau nyangkut-nyangkut kan. Dapat mas bro. Padahal di samping kita duduk-duduk ini mas bro. Mantap mas bro. Nggak pala kita jauh-jauh, ternyata di tempat kita duduk aja banyak ikannya mas bro. Nah, oke mas bro, lanjut lagi mas bro. Jurusnya di sana masih ada 2 lagi mas bro. Oke. Jalan lagi ya mas bro. Di sini tadi ada, nah itu 1. Ini 1 lagi mana ya mas bro? Nggak nampak kita ya. Terus mas bro, sini mas bro. Kayaknya aku mampang ini mas bro. Dapat ini kayaknya mas bro. Nampak-nampaknya dapat juga nih mas bro. Mudah-mudahan ya mas bro. Oke, kita tarik dulu mas bro. Mudah-mudahan dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak dapat mas bro. Oke, nggak prank kita mas bro. Lanjut mas bro. Strike lagi nih mas bro. Karena tadi udah strike kita di sini tadi mas bro. Karena tadi kita di sini tadi udah dapat ya mas bro. Ini dapat lagi. Mudah-mudahan nggak lepas ya mas bro. Tarik aja mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, kena prank kita mas bro. Kena prank. Oke, lanjut lagi mas bro. Kita umpannya lagi mas bro. Strike ini mas bro. Padahal baru kita pasang ini mas bro. Nih. Karena tadi baru kita pasang ini mas bro. Tapi udah strike ini mas bro. Kita kayak mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. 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 Nangkep mas bro. Lepas mas bro. Lepas mas bro. Kalian mbak duduk tadi gitu mas bro. Lepas mas bro. Nah, lepas mas bro. Aduh, pada lepas-lepas ya mas bro. Kita kasih umpan lagi mas bro. Mudah-mudahan masih mau makan lagi ya mas bro. Pada belepasan ini mas bro. Jadi nggak kita langsung kita senggrek mas bro. Ini sayang kali mas bro. Kita kasih umpan lagi aja mas bro. Mudah-mudahan kawannya masih ada yang mau makan ini mas bro. Oke, lanjut mas bro. Lanjut mas bro. Mantap lagi itu mas bro. Karena tadi udah dapat kita di situ mas bro. Oh, ini dimakan lagi mas bro. Wih, mantap ini mas bro. Spotnya ini. Tarik aja mas bro. Hop. Kita dulu kamera kita mas bro. Posisinya bagus. Oke. Kita sap.
langsung kita senggrek aja kalau sangkut ini ya mas bro. Kalau sangkut kita senggrek ini mas bro, soalnya tadi situ sudah lepas mas bro. Saya Bismillahirrahmanirrahim. Alah, alah, lepas mas bro, pada lepas ya mas bro. Lepas mas bro. Oke, lanjut lagi mas bro. Ini manteng lagi nih mas bro, mudah-mudahan nggak lepas ini ya mas bro, soalnya sana pada lepas semua. Alah, betul mas bro, ada pelepasan. Ada lipan.